Oke, ini adalah Samsung A20, tidak bisa dinyalakan. Coba kita charger. Nah, pada saat di charger ada lambang baterai masuk ya, tapi tidak bisa dinyalakan. Dan kondisinya juga pecah ya. Oke, kita akan membongkarnya. Berarti ini diperkirakan kerusakan di tombol on off nya, karena pada saat di charger adalah masih masuk logo baterai. Oke, kita harus memanasi dengan blower. Kita buka penutup belakangnya ya, di sini. Kita panasi. Oke, lalu kita buka. Nah, seperti ini ya. Ini jadi plat ininya, plastiknya masuk ke dalam. Kita geser ya. Di sini ada fingerprint, harus hati-hati. Nah, wow. Ini Samsung A2005. A205F. Jadi begini ya, cara membukanya dari sini, muter ke sini, terus ke atas. Dan harus waspada di sini ya, fingerprint, karena ini bisa sobek fleksibelnya.
Oke, sekarang kita bongkar unit mesinnya ya. You going? Nah, seperti ini ya. Untuk fingerprint kita lepas dahulu. Nah, seperti ini ternyata. Oke, tadi permasalahannya di on off nya ya, berarti di ininya.
Oke, saya akan coba nyalakan yang ini. Kita hubungan yang ini coba ya, on off nya. Apakah menyala? Wih, menyala. Berarti ini on off nya masih berfungsi dengan baik ya. Jadi hanya permasalahan di konektor on off nya ya, yang ini handphone menyala. Oke, kita akan perbesar. Di sini udah kelihatan jamuran dan karatan ya. Oh, ini masih bagus, tapi hanya di sebelah sini ya. Kita akan ganti yang ini. Oke, ini adalah on off yang aslinya yang rusak, tapi sama dengan on off milik Zenfone 5 ya. Kita pindahkan dari sini ke sini ya, kita pindah. Tapi ini dibuang dulu. Kita solder. Oke, sudah lepas. Kita akan melepas yang ini. Kita pasangkan. Jadi ya, Den. Iya, tadi Pira? gratis. Hah? Sing bener kowe lah. Iya. Tawa baik. Enak juga kok pilih. Oke, sudah. Sekarang tinggal dipasang.
Oke, sudah berfungsi ya. Mantap jiwa, mempesona. Terima kasih. Jangan lupa like